Nungsibi Sajibu Leirang aina yam nungsina maitai khuri mangba yade na yokna thamjaba Leirangi urai Sajibu Leirang Nungsibi agi 2019 2020 21 22 24 lay amta pukhalaktadana layhodre nungsitra fajadra agi Fajabi Nungsibi Sajibu Leirang Kwaklaisu khara yokhatjari mangba yadabanina maitai khoigi leirang singse amata watpa yade lai khurumba matamdasu ayamba aina maming khangdabasu yam yawi sini maitai khoigi Fajabi Nungsibi Sajibu Leirang